U kyrtong ka UDP na ka 2 Jowai Constituency u Moonlight Pariat hawa klam ha ka yalang wa da pynman ha Dulong, ha ka 23 tarik uni u bnai, wow pynskhem Primary Unit UDP yong ki ñiaw tylli ki dong pohchnong ka chnong Jowai wa kynthup ya ka Loompyrdi Yongpiah, Dulong, Panaliar, Loomiongkjam, Tpep-Pale, Chilliangraij wa Umchangiar, da pan u leh yei kyrchan ki paidbah ya u ha kani ka election MLA 2023. Neiliang u Moonlight Pariat da kyntu u ya ki unit ka party waphær waphær wow kreh chitom wow lai psiah cha kawi pa kawi ka manyung wa em ha ki dong ki chnat wow khut wow kyrsu lang ya ki lok ki jor wow wan lang ki chirup wow pynku ya ka party, wei wow pynjop leh ya u, yow ye u wow pyndep ya ki kamwa angnud kiwa da thrang u wow pyndep wa ki kamwa dang sahteiñ. Da ong u leh ka Jowai kam ka district headquarter kawa dang toh u wanrah ya kiwa boon ki yung kreh kam, tangwa kat u yoo da tdeh lut plang uwei da chah rah lut. Kamtæ da ong u wa kajak chisien daw lut war wa chah tdeh na Jowai lada bakla jied wa mihkhmat biang ha u 2023. Em mynsiem yow lei luti lei chimkieñ phi, yow yoh phi kreh ha ki dong ki chnong yong phi, yow yoh pynkhlan ki unit, pynkhlan ka party UDP ha ki dong ki chnat yong phi. Khnang wa yow nang ye pynrem kyntu ya ka party yong i, na wa ka 27 tarik ko man ka ka sngi ko kmen tam yong i, wa ki lok ha ki dong ki chnong ko chong phi, yow wan lang ki u thap ya ka vote, ya ka mor ksiar wa kordor yong ki ha ka symbol yong ka party UDP ka toh ka bom, ka symbol ka yong nga ha jooh i por. Ngai skhem 27 tarik ka sngi wow kit khia, wow thap ya ki vote yong i. Hynrei ha kini ki por ki dang sah sa chi bnai tam, kyrpad ya phi ki unit, u sñiawbha kit khia wow ya kreh wow psiah ha ki yung ki sem, ha ki dong ki chnat yong phi, ha ki chnong ki thaw yong phi, yow khut wow kyrsu kyntu lang ya ki lok ki jor ki em ha ki chnong ki thaw yong phi, yow wan lang ki chirup, khnang wa kani ka jingangnud ka jingthrang i, neibynta wow pynku ya ka party UDP, ha jooh i por leh wow pynjop ya nga wow man u MLA yong phi, khnang wa yow ye pyndep ya ki kam kiwa angnud, kiwa thrang wow pyndep neibynta ka 2 Jowai constituency, wa ha jooh i por leh wow pyndep ki kam kiwa sahteiñ. Kam yoo i, ha kani ka 5 snem, man ka ka 5 snem ko chah e beiñ, ko chah e khonswet. Man ka ka 5 snem ko e mylliñ, e jyndat ya nga ya phi. Yoo i ka state yong i em ka pyrdi jingma. Kamjooh leh ka jaitbru yong i em ka pyrdi jingma. Ka jinglai luti yong kani ka government ha kani ka 5 snem, da boon ki kam ki daw batai ha ki don ki meeting. Ki nongmuna kam chna i ka dai ka assembly ka dai ha Shillong, u thymme ha New Shillong. Heipor chna i ka assembly, hap katu ka dome, ka khlieh yong katu ka assembly. Tynsa lo la bakla ha kani ka 5 snem u chakhmat, ya ka jaitbru ya hap kam hap katu ka dome, ya hap phrai chamadan. Tæ ni daw wa phi, to pyrlok, ne kreh chitom ya kani ka 5 snem. Tæ ne kreh chitom ya kani ka por. Khamtam ya kani ka por ka dang sah, khnang ka 5 snem ka chakhmat yow man ka 5 snem yong ka jingkyrmen ka yong nga ka yong phi. Kamwa man ka jingkyrmen ha ka Mowkaiaw constituency ha kani ka 5 snem, man jor um bien batai wi. Iwa jia, i leh wa constituency yong u. Dei nga ong ya phi, u ka toh bru han ong wa duna hei ktien hei klam. Tang u bru pynyoo ki kam. Ha kani ka 5 snem, ha ka constituency yong u, jan da duna na ni tam ni ka 500 klur ki scheme ki wanrah u ha constituency yong u. Ki toh jam re toh re man jam. 500 klur sa. Kamtæ, ka bo duna hei ktien thylliej. Lem toh duna hei ktien thylliej. Duna hei ktien thylliej, mi wanrah kani ka 500 klur ha ka constituency yong u. Mem de ki department ki dooh bha dooh bynta na ki kti yong u, wa wanrah ya ka jingkyrkhu ha ka chnong ka thaw yong u. Katni ya Jowai ni, ka jooh rukom chong ki, chong ki ha ruling tang mem man minister. Man jor mem man minister, MLA yong i yong nga phi le mem man minister. Tang u yong nga yong phi lai nil ya Jowai. Ha ka 2 Jowai constituency man constituency ko toh nil. Tæ dei daw nga kyrpad phi ki lok waroh ya, tæ ni kreh chitom. Katwa ye dem ye pynlut ya i por yong i, yarap ya nga kini ki chi bnai tam. Yow khut ki lok ki jor, ki dong ki chnat, ki chnong ki thaw, waroh ki bynta yong ka 2 Jowai constituency, kat chu em ki lok ki jor. Khut lang ki, yow wer lang ki, yow wan lang ki chirup. Khnang wa ki jingangnud, jingthrang, yow man, yow lai bai la ti, yow man u jor. Kam u man u jor tu, hei jingskhiat ka Jowai, ka district headquarter. Dang boon ki department u toh wan ha kani ka chnong yong, ka chnong yong maya yong. Yow yoh jam, kam yoh jam ki khon ki kti yong nga yong. Hynrei neini than tæ de aw lut na plak. Na di u dep yoh, wei tip. Wa ki office sorkar na kani ka chnong Jowai yong maya yong nga, da chara lut ki. Jan nang em, da nang bakla jan electrical division le ma jor sa ja chang pung nang plan ni. Ka central division nang plan kani ora ai ta hanar tiang. Ki da dep ra dan ru tylli, ñiaw tylli. I ha Jowai ni tip i ka ka PWD not only. Tangwa chei ni liang, cha chnong yong MLA yong i, cha chnong yong kong yong o, da san tylli, ru tylli ki department da ra. Ka horticulture da ra a block, Thadlaskein. Ka Labour Department ka mla tyrbo tæ da dep chna ta jan ITI, Sukynriah doni. Ka KVK da dep ra, ko toh ka central scheme yong ka agriculture, da dep ra cha Wahiajer. Ka plan yong ka dairy ko toh u chna i dud ki makhon, da chna kani hajan JNV, heita Mukhla. Kam to ter ter. Khajak chisien. La im khyrngiat thiah ai. La im khyrngiat yong bru ha kani kynti. Nga ong phi pynlok. Daw lut war no tdeh kini ni. Manu jora em ki jingkyrmen nang e ki jingkyrmen. Wa toh nang boon ki office ki department ki wan. Ha kani ka chnong Jowai yong maya yong nga. Hynrei lada bakla biang ya kani ka 23. Daw man, o, ka mon weh, daw poi daw riat wa chong. Ni daw wa chna ki sur, daw poi daw riat wa chong. E wei ni kman ni, ma san gira lalu, da chna wi sur, da rwa wi doi, i sur ong lada bakla ka 2 Jowai constituency sa chisien, daw poi daw riat wa chong. Khajak chisien riat chlit ki. Ki office ni ni Jowai, tæ toh i sur thong. Tæ tan ya khyrngiat yong bru, ha kani kynti. Ong chitriu nem hami e duhai ngai tæ nem che bai. O, san snem yow leh ko sep ai. O, je do ni dap charang yow chakri ngai phi. Yow leh yow wat chlit yow ngai yow phi. Siam di sur chna. Dep tem i kat ne ni, na ngai skem wa ha kani kynti, moi de yow thiai, moi de yow chong sngi, ya lut than plak na ne ni. Yow im ka ri, yow im ka jaitbru, yow im ka chnong ka thaw i. Tan ya kre lang ya kani ka san snem, ha kani ka election ko da man 2023, khnang wa ka san snem wa man ka san snem, ko suk wa saiñ i, ko suk wa saiñ ka lawei ki khon ki kti ki yong nga ki yong phi, ka mynried man ka wi yong ki. Tæ nga ini por mynjrong ni yong ne ba da boon sien ki por i chem ki klam i klam i, da daw i klam ne ki wi dang ki por dang boon. Ki kam ki u khnai, ki wi ka ni ka sorkar kreh ko, ki ka ki scheme kiwa leh ko, ki ka ka ram ko chim ko, kat bon sa ram ka Meghalaya kat ni. Kita daw klam detail ki manda poi ki public meeting. Jare ni kynti ka chak ti khublei phi waroh ye, Blai emlang chirup phi, kyrkhu kyrdoh ya phi waroh ye, ha ki yong ki sem yong phi leh kamjooh. Nang wa i jingangnud jingthrang i, dei mynta i kam u ba, dei mynta lawei ka jaitbru yong i, yow man iwa jop. Khublei chibun, chi jar mo i phi waroh.